Merhaba, Papatya'nın Örgü Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şık fular modelini çalışacağız. Ben fular olarak çalıştım ama sizler daha da genişleterek etol şal haline getirebilirsiniz. Ya da tek sıra örüp atkı olarak da kullanabilirsiniz. Hemen sizlerle ölçülerini paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen enini ölçüsünü vermek istiyorum. Arkadaşlar eni 27 santim. Boyuysa 1 metre 70 santim. Biraz fazla ördüm. Biraz motifleri fazla ördüm. Bakar mısınız şu güzelliğe? İnanılmaz güzel. Arkadaşlar bu motifleri daha önce çalışmıştık. O yüzden bu videoda motiflerin yapımını göstermeyeceğim. Motifler bilinen bir motif ama bu motifi bu şekilde dizayn etmek tamamen bana ait. Şöyle şurası şöyle olsun, şurası şöyle olsun diyerek sizlerle beraber gerçekten çok hoş bir şey çıkardık ortaya. Hemen sizlerle iplerimi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ben Alize Angora batik ip ve Alize Angora Gold siyah ip kullandım. Şöyle 2 tane batik ipi karıştırdım. Sizler renk kombinasyonunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Elimde maalesef renk kodlarım yok ama eminim ki sizler de çok güzel renkler bulacaksınız. Hemen tığ numaramı vermek istiyorum arkadaşlar. Kullandığım tığ numarası ise 2.50 milimlik tığ kullandım. Bu modeli hiç ben batik iplerle görmedim ama gerçekten şöyle bakıldığında bakar mısınız, batik iple ve şal ipiyle mükemmel oldu. Hemen bir sürprizim daha var. Bunu da bir dahaki videoda sizlerle yapımını paylaşacağım. Beresi ve atkısı takım ördüm ama bu videoya ikisinin yapımı sığmayacağı için bere yapımını da bundan sonraki videoda inşallah paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle unuttuğum bir şey var mı diye şöyle düşünüyorum. Eğer unuttuğum bir şey olursa size hatırlatmak için hemen açıklamalar bölümüne eklerim. Az önce dediğim gibi daha önce motiflerin yapımını ben sizlerle paylaşmıştım. O videodaki sayılarla aynı sayılar, hiçbir değişiklik yapmadım arkadaşlar. Aynı sayıları kullanıyoruz. Şal ipi olduğu için bunlar birazcık küçük oluyor. Biliyorsunuz ki kullandığımız iplere göre motiflerimiz daha büyük, daha küçük olabilir. Ben elimi biraz gevşek tuttuğum için hemen şöyle, benimki ne kadar olmuş, birleştirmesi sırasıyla şöyle hemen ölçmek istiyorum. Fikir olsun. Şöyle 12 diyelim. Evet, 12 santim olmuş. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçmek istiyorum. Sabırsızlanıyorum çünkü. Geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki videoların devamlılığı için benim videolarımın beğenilmesi şart artık. Çünkü öne çıkmıyor bu aralar videolarım. O yüzden bana destek olmak amaçlı lütfen videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Bakıyorum videoların izlenmesi yüksek ama beğenileri çok az. Ne kadar çok izlense de beğeni almadığında videolar öne çıkmıyor. Ve bu videoların da devamlılığı maalesef gelemiyor. Evet arkadaşlar, hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen bu güzelliklerin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu modeli daha önceden çalışmıştık. Ben son sırasını örmedim. Son sırada birleştirme yapıyorum çünkü ben siyahla ördüm ama siyahla burada nasıl birleştirdiğim belli olmayacak diye şöyle bir açık renk kullanacağım. Ben hemen şöyle başlangıcını yapacağım. Yani son sırasını şöyle 2 duvarını öreceğim ve daha sonra birleştirmeyi beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle 2 duvarını değil de tek duvarını ördüm. Daha doğrusu duvar diyorum hep ama tek kenarını ördüm. Şöyle açık renkle size birleştirmeyi göstermek istiyorum. Bakın, köşenin 3 tane trabzanını ördüm. Şunu da şu şekilde çevirmek istiyorum. Daha kolay olsun. Ve kamerayı da yakınlaştıracağım. Evet, böyle daha iyi oldu.
Arkadaşlar ben bu şekilde birleştirmeyi çok sevdiğim için genelde bu birleştirmeyi tercih ediyorum. Ama sizler dikerek birleştirebilirsiniz. Kaydırma yöntemiyle birleştirebilirsiniz. Kaydırma yöntemiyle birleştirme videom var. Onu da bir göz atabilirsiniz. Ama benim için şu anda en kolay birleştirme bu. Hem en son sırayı örmüş oluyoruz hem de birleştirmeyi yapmış oluyoruz. 3 tane trabzandan sonra bir zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle köşenin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Diğer videoda yaptığımız tüm sayılar aynı. Ve ilmeği uzattım. Buradaki 1, 2, 3 tane trabzan var. İlkinin tepesine batırıyorum. İçinden geçiriyorum. İkinci üçlü trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanın içinden, tepesinden daha doğrusu içinden geçirdim. Ve üçüncü üçlü trabzanımı yapıyorum. Ve bu şekilde içinden geçirdim. Bakın köşem bitti. Hemen karşı boşluğa geçiyorum. Burada da bir tane üçlü trabzanım vardı. Hemen karşıdaki bakın karşı gruba geçtim. Şöyle net miyiz? Karşı gruba geçtim. İlk trabzan tepesine battım. İlmeği içinden geçirdim. Ve ikili trabzan yapıyorum. İkinci trabzan tepesinden ilmeği geçiriyorum. Ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü trabzan tepesinden ilmeği geçirdim. Ve birleştirmem bakın bu şekilde oluyor. Şöyle açık renkli de çok güzel oldu. Hemen karşı boşluğa geçiyorum. Artık biliyorsunuz buralarda şu son kutucuğa kadar ikili trabzan. Ve tek tek karşıya gelen trabzanların tepelerini batarak hem son sıramızı örmüş oluyoruz hem de birleştirmemizi yapmış oluyoruz. Şöyle açık renkle göstermek istedim çünkü siyah hiç belli olmuyor, kafanız karışabilirdi. Bu sırayı birazdan sökeceğim zaten. Sadece size göstermek için bir tane fazla motif ördüm. Biraz da fazla örmüşüm motifleri. 1,5 metreden fazla oldu uzunluğu. Ama olsun, uzun uzun da çok hoş olur diye düşünüyorum. Ama bir taneyi, yani bunu eklemeyeceğim. Sadece size göstermek amaçlı bu şekilde çalıştım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şöyle burayı kesmek istemiyorum. Devam ediyorum. Evet, şöyle köşeye kadar geldim. Hemen direkt köşeye batıyorum. Ve burada bir üçlü trabzan yapıyorum. Hemen köşenin ilk trabzanına battım. İlmeği içinden geçirdim. İkinci üçlü trabzan. Şöyle ikinci trabzan tepesinden geçirdim. Üçüncü üçlü trabzan ve son trabzan tepesinden geçiriyorum ve burada bir zincir çekiyorum. Şöyle düzgün bir geçiş olması için hemen köşeden ilmeğimi geçirdim. Çok pardon.
Şöyle ufak nazar değiyor maalesef bana. Şöyle, evet. Şöyle hemen bakın. Şuradaki 2 zincirlik bölümden ilmeği geçirdim. Bir zincir çektim ve hemen köşenin diğer tarafını yapıyorum. Yine 3 tane üçlü trabzan yaparak köşemi bitiriyorum. Hemen şöyle nasıl düzgün geçiş sağladığımızı göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Tabii ki ben bunları siyahla yaptım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şunu zaten sökeceğim. O yüzden hiç bitirmeye gerek yok bölümü. Zaten birleştirme anlaşıldı zannediyorum. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13 zannedersem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane motif yapmışız arkadaşlar. Evet, ben hemen bunu söküp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine siyah ipimi alıyorum. Hemen şöyle ilk motiften başlayacağım. Bakın, hemen şöyle ilk köşeden başlıyorum. Köşenin içine battım. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve köşenin içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber 3 tane oldu. Hemen diğer boşluğa geçiyorum. 3 tane. 2, 3. Diğer boşluğa geçiyorum. 1, 2 ve 3. Yani bakın, tüm boşluklara 3'er tane ikili trabzan yapacağım. Şuraya gelene kadar bu şekilde her bir boşluğa aralarına zincir çekmeden 3'er tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Tam birleşme noktasına geldim. Hemen ilk köşeye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Tam bakın, iki model birleşme arasına şöyle tam ortaya batıyorum. Şöyle tam trabzan tepesine batıyorum. Burada bir ikili trabzan. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tüm boşlukları tek tek 3'er tane ikili trabzan yaparak. Bu şekilde. Evet. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Son olarak son köşeye batıyorum ve yine burada 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burada 3 zincirim var. 1, 2, 3 zincir çektim. Modeli çevirdim. Bir sırada 3 trabzanla başlıyoruz. Diğer sırada 3 zincirle başlıyoruz. Hemen önümdeki kutucuğa batıyorum. Ve yine aralara batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, bir dahaki sırada şu kutucuğun içine 3 tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayacağız. Ben şimdi normalde tüm sıraları siyah iple örebilirsiniz. Ama ben ortaya şöyle bir hoşluk katmak istiyorum. Hemen birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle birkaç sıra bu şekilde devam ettikten sonra hemen dönüyorum. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben toplamda 6 sıra siyah ipimle ördüm ve burada artık ipimi keseceğim. Evet. Şöyle batik ipime geçeceğim artık.
Şöyle hemen ön tarafını, evet burası ön. Bu önemli çünkü ön tarafında siz kaç sıra örerseniz örün siyahı, her zaman batik ipe ön taraftan başlayacağız. Bunu özellikle söylüyorum çünkü buraya minik bir model çalışacağız. Şöyle yine biraz yakınlaştırayım ben kamerayı. Evet, şöyle ipime bir düğüm atıyorum. Ön olduğuna emin oluyorum ve hemen şurada, şöyle şuradan başlayacağım. Bakın burada ilk trabzan tepesine batıyorum ve burada 3 tane zincirim var. Tığın başını doluyorum. Hemen önümdeki boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Tığın başını doluyorum. Hemen bir alttaki, bakın bir alttaki trabzanların birinci değil ikincisini şu şekilde batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen arkasındaki boşluğa battım, ikili trabzan yaptım. Şöyle bir model yapmış olduk. Geçenlerde bir hırka çalışmıştık. Onda da bu modeli yapmıştık. Bunda da bu model çok güzel duracağını düşündüğüm için bunda da bunu uyguladım. Hemen boşluğa battım. İkili trabzanımı yaptım. Tığın başını doluyorum ve hemen bir alttaki sıradan ikinci trabzanın tepesine batırıyorum. İkili trabzan yaptım ve arkadaki boşluğa batıp üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Yine her bir boşluğa bu şekilde çalışacağım. İkili trabzan yaptım. İkinci trabzan tepesine şu şekilde batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Arkadaki boşluğa batıp ikili trabzan yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son boşluğa da batırıyorum. Ve aynı işlemi yapıyorum. Zincirle başlamıştık. Yine bu bölümde zincirle bitiriyorum. Tığın başını doladım. Daha doğrusu trabzanla bitiriyorum. En son trabzan tepesine battım. İkili trabzanla kapattım. Sadece başlangıç, yani geçiş tarafını bu şekilde yapıyorum. Daha sonra buralarda ne yaptıysak diğer bölümlerde de aynısını yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi ben doğaçlama yaptığım için yine kaç sıra yapacağımı bilmiyorum. Şöyle ince de yapabilirim, daha kalın da, ördükçe nasıl güzel durduğunu gördükçe o şekilde ilerliyorum. Evet, hemen burada bir sıra daha göstermek istiyorum. 3 zincir çektim. Hemen burada bakın zincirle, yani trabzanla bitirdiğim için yine buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber 3 tane oldu. Ve yine boşlukların içine 3'er tane ikili trabzan. Burada yaptığım modeli yapmıyorum. Ve burada istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Evet, bu şekilde yine git gel yaparak istediğim genişliğe geldiğinde bırakacağım. Evet arkadaşlar, ben toplamda batik ipimle 3 sıra ördüm. Benim için yeterli. Bu ayarlamayı kendiniz yapabilirsiniz. Kaç sıra yapmak isterseniz. Hemen bir düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle yine ön tarafına bakıyorum. Yine önden başlayacağız. Çünkü yine batik iple yaptığımız gibi modelle başlayacağız. Yani şu modeli yapacağız. Evet. Şimdi bundan sonraki sırayı batik iple neler yaptıysak burada da onu yapacağız. Hemen şöyle buraya ipimi sabitledim. 3 zincir çektim. Ve bakın burada, burası zincir bölümü olduğu için hemen modelimi burada yapıyorum. Birinci değil, ikinci
Trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Arkasına batıyorum. İkili trabzan. Buraya 3 tane trabzan yapmış olduk. Ve hemen yanındaki boşluğa geçtim. Bir alttaki ikinci trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Arkadaki boşluğa bir tane trabzan. Gördüğünüz gibi buraya da modelimizi yapmış olduk. Şimdi buradaki siyah modeli 6 sıra yapmıştım. Şimdi yine burada bu modeli yaptıktan sonra burada yaptığımız gibi düz öreceğiz. Sadece ilk sırada bu modeli yapıyoruz. Diğer sıralarda yine şuradaki gibi her bir boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağız. Evet, ben yine siyahtan 6 sıra örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Toplamda 6 sıra ördüm. Ve sonunda yine en son trabzana batıp şöyle tam batamadım. İkili trabzanla bitiriyorum. Şimdi şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burayı bu şekilde çerçeve yapacağız. Yani 2 sıra, 3 sıra tamamen size kalmış. Ben 2 sıra çerçeve yapmak istiyorum. Hemen şöyle dönüyorum. Burada yine köşelerimizi devam ettireceğiz. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Burada yaptığım boşluğa yine 2 tane ikili trabzan ve buraya 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Ve yine tüm boşluklara tek tek batarak ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Diğer köşeye gelene kadar devam etmek istiyorum. Diğer köşeyi de göstereceğim. Kafanız karışmaması için bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, şöyle hemen göstermek istiyorum. Şu şekilde devam ettim ve köşeye geldim. Burada köşemi devam ettiriyorum. Yani 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Şurayı özellikle göstermek istedim. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi ben 2 sıra bu şekilde tüm çevresini dönmeyi düşünüyorum. Yani bakın şuradan geleceğim. Şu şekilde. Tekrar şurayı ve tekrar şuradan dönüp 2 kez çevreleyeceğim. Eminim çok güzel olacak. Daha sonra da püsküllerini takacağız. Evet arkadaşlar, ben etrafını 2 sıra bu şekilde devam ettim ve eni benim için yeterli olacak. Ama sizler bu şekilde etrafını istediğiniz kadar, istediğiniz sırada örebilirsiniz. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Hemen şöyle püsküllerini de göstermek istiyorum. Aynı boyutlarda kestiğim siyah ipimden şöyle 10'ar tane ayırıyorum. 2, 4, 6, 8 ve 10. Tabii bu kalınlık da tamamen size kalmış. Hemen şöyle ilk köşeden iplerimi şöyle içinden geçirdim tığ yardımıyla ve şu şekilde bakın şurayı eşitliyorum ve şöyle içinden geçiriyorum. Ben bu şekilde seviyorum ama sizler başka püskül yöntemleri de bulursanız yapabilirsiniz. Ben böyle bir boşluk araya bırakıp ikinci boşluğa yapıyorum. Bir boşluk bıraktım, ikinci boşluğa yaptım. Hemen şöyle de diğer tarafı göstermek istiyorum. Bu şekilde oluyor. Bir boşluk arayla bıraktığımızda bu şekilde oluyor. Ben diğer tarafı da takıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben püsküllerimi taktım ve gerçekten ortaya mükemmel bir şey çıktı. İster atkı, ister şal, isterseniz de fular olarak kullanabilirsiniz. İleride bu modelin beresini de yapmak istiyorum. Sizlerle paylaşacağım en kısa zamanda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.